Menteri Keuangan, Purbaya Yudisadewa, membenarkan telah mencopot 2 pejabat eselon 1 di Kementerian Keuangan, yaitu Direktur Jenderal Strategi Ekonomi dan Fiskal, Febrio Nathan Kacaribu, serta Dirjen Anggaran Kementerian Keuangan, Luki Alfirman. Purbaya membenarkan bahwa posisi tersebut kini telah diisi oleh pelaksana harian. Purbaya menyebut penunjukan tersebut berlaku sejak Selasa, 21 April sore, serta posisi pelaksana harian berlaku efektif sejak saat itu. Purbaya belum mengungkap posisi baru, Febrio Kacaribu, dan Luki Alfirman, karena pemerintah masih memproses penetapan pejabat definitif. Selain 2 posisi tersebut, jabatan Direktur Jenderal Stabilitas dan Pengembangan Sektor Keuangan juga belum terisi secara definitif dan kini dipegang oleh Herman Saherudin sebagai pelaksana tugas. Purbaya mengaku saat ini ada 3 nama calon pejabat pengganti untuk diajukan kepada Prabowo Subianto pada awal hingga pertengahan Mei, meskipun ia tidak merinci detailnya. Sementara itu, informasi dari kalangan internal pemerintahan menyebut pergantian dilakukan secara cepat. Seorang sumber pemerintahan idnfinancials.com mengatakan, Dirjen Anggaran dipanggil Sekjen Kementerian Keuangan dan hanya diberitahu nama penggantinya. Sumber tersebut mengaku tidak tahu alasan detail pergantian tersebut. Namun ia menduga perombakan ini berkaitan dengan perbedaan pandangan di tengah tekanan fiskal dan strategi subsidi bahan bakar minyak. Baca selengkapnya di www.idnfinancials.com.